Hola Jessicers, ahorita estamos en Volcancillo, ya estamos en la cima y esta vez quiero traerlos a esta gran aventura. Espero que me acompañen desde el inicio de nuestro recorrido. Estoy aquí con mis guías favoritos, Oldair y Eric de México Extremo, y espero que nos acompañen. Sigan viendo. Hola, hola, ya estamos en la primera parada, ahorita estamos en La Joya, salimos de la ciudad de Jalapa, Veracruz, y aunque el clima no nos favoreció, nosotros ya estamos listos para esta gran aventura. Ahorita vamos a tomarnos un cafecito y unos pies que son muy ricos los de aquí, yo me estoy saboreando, y pues estoy muy emocionada porque nos vamos a meter en las cuevas durante la noche a ver qué nos encontramos, pero bueno, vamos a seguir. Ver las mismas caras del año pasado. Hoy empezamos nuestra excursión. Quisiera otra vez que nos presentáramos todos, empezando por las chicas nuevas. Mi nombre es Jessica y es un gusto conocerlos a todos. Pues estoy un poco nerviosa y pues espero divertirme mucho porque lo quiero seguir haciendo. Yo soy Vanessa. Realmente espero que todos nos divirtamos, que nos la pasemos muy bien y que vivamos una aventura loca, no sé. Yo soy Diana. Espero que sí podamos estar allá y no tener que regresarnos por la lluvia. Y bueno, divertirnos demasiado. Yo soy Rafa. Igual me interesa demasiado como que tener nuevas aventuras o nuevas experiencias y espero lo mejor para ti. ¿Más? Bueno, ya estuve en el otro video. Bueno, pues más que nada darle la bienvenida a las nuevas chicas, chicos también, y pues bueno, pues toda la buena vibra y pues llegar, ¿no? Que es lo que se trata, ¿no? Bueno, ahora sí que quien se quede, esperarlo, ¿no? Nosotros ya somos un equipo, y bueno, echarle todas las ganas, ¿no? Toda la actitud. Yo soy Roque y espero otra buena experiencia con México Extremo. Nos vamos a mojar, sí, ya mis cuatro las traen en bolsa, como les dije. Empleamos casa de campaña cada quien en caso de que esté muy fuerte el agua. Nos vamos a quedar nada más en dos grandes. Pues como les mencionamos, el recorrido va a contar ahorita en la noche. Ahorita vamos a llegar y vamos a recolectar un poco de leña. Las chelas. Pero también frías. A ver, como que se me pegan. Eso sí, ¿verdad? Ya estamos en Tlaxcuaya, que es nuestra segunda parada. Ya hace bastante frío, ahorita nos vamos a poner en chamarras y todo porque está brisando. Como ven, ya se está anocheciendo y también la neblina se está poniendo más densa. Esto se está poniendo interesante. Vamos a ahorita ya dejar la camioneta y vamos a tomar nuestras cosas para empezar a subir a Volcancillo. Uy, pues qué les cuento, Jessica, es que ya empezamos a avanzar. Aquí no se ve nada. No voy a poder grabarles mucho porque se moja la cámara y no es contra agua. Pero miren, ya está súper oscuro y nos vamos adentrando más en el bosque y esto está muy chido. Vamos adelante. ¿Cómo se sienten? Pues chale, sí. ¿Bombeados? Está pesadito, tantito. Nada más quería ver cómo andábamos. Nada, fue un pequeño Calentamiento. arrancón y como siempre les he dicho, siempre el primer arranque es el que más Cuesta. cansa. Pero voy más cómodo aquí. Ya andamos tirando el hígado. Sigan fumando, sigan Tomen un tomando. poquito de agua. Sí, tomen agua. Sí, la puedo sacar. ¿Qué onda, Olda? ¿Qué nos puedes decir? Estamos en nuestra segunda parada, nos vamos a rehidratar para seguir con nuestro camino. Y aquí los demás, ¿qué nos pueden decir? ¿Cómo vamos? Cansada. Bien, bien. ¿Bien? Tranquilos, está bien. Tranquilos. ¿Y ustedes, los roques? Bien, igual. Bien, aquí. A ver, la chica facho. La chica facho. Hola. Te falta como tú. Qué lástima que no me pueden ver, pero ya perdí todo el glamour. Lo dejó tirado ya. Ya, se quedó allá, en casa.
Estamos en una cabañita que nos encontramos en el camino. Bueno, pues ahorita vamos a esperar a que se pase la lluvia para poder ingresar a la cueva. Roque Mayor. Roque Mayor, a ver. Roque Mayor. novia, dice. No, estamos bien aquí disfrutando, está con la lluvia, pero es una experiencia que no he vivido antes. Perfecto. Vane, ¿cómo te sientes en el recorrido? Mi luz es calidad. Pues dejé como los dos pulmones tirados ahí a media subida, pero ya estamos aquí, ya llegamos, es lo que importa. Ay, No, salud. no, falta acampar y falta subir todavía a las cuevas. Hola, ya nos estamos preparando para irnos a la cueva. Son aproximadamente las 10:30 de la noche. Pues estamos preparándonos, miren, aquí están todos ya. Saluden. Tenemos miedo que nos salga algo por ahí, algún fantasmilla, algún lobo, algún chupamacabra, pero bueno, somos valientes y vamos para allá. ¿Es por acá? Así es, chicos. ¿Hacia abajo? Hay un murciélago, ¿no? No es. De hecho, ya vieron las pinturas. De hecho, la vez pasada íbamos caminando y de repente Olda voltea y le va subiendo un murciélago. ¿En serio? Santo coscorrón. Pero son inofensivos, ¿no? ¿Mandé? Ellos son Sí, inofensivos, son, ¿no? comen pues frutas. ¿No comen sangre? You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart and healing thought I would be fine. No matter where I lay my head. Hola, Aquí Jessica, dice- les juro que no se ve nada. Si no es por las lámparas, no se ve nada. Ya hicimos la prueba y apagamos todo y totalmente oscuro. Pues ya escalamos, ya bajamos y seguimos aquí. Aquí es un volcán inactivo y pues hay muchísimas piedras volcánicas. Hay que tener muchísimo cuidado. Hola Diana, ¿cómo vas? Muy bien, todo está muy interesante aquí, está muy oscuro, algo frío, pero está muy divertido. Sí, qué Vale bueno. mucho la pena. ¿Cómo vamos? Bien, todo perfecto. Muy divertido, como dice ella. Bueno, está muy interesante. Veo que todos tienen conocimientos de, pues aparte de hacer este tipo de recorridos, de lo que nos vamos encontrando. Sí, todos. El Petocho. Pues, ¿qué les puedo decir? Que, bueno, honestamente es un buen equipo y que, pues, después de todo, la mejor vibra. ¿Cómo nos llamamos? ¡Los dioses ocultos! San Piero. Pues un excelente grupo, la verdad, una muy buena vibra. Alúmbrala porque no se ve. Sonríe, sonríe. No, ¿qué fue? Chocolates. Chocolates perdidos. La estamos pasando súper increíble y pues vamos a seguirle. Roque Mayor. Muy bien, es algo que me ha gustado mucho. Me gustaría seguir más adelante, no sé qué tanto falte, pero es algo muy padre, les lo recomiendo. ¡Bravo! Roque Junior. Pues vamos muy bien y con muchas energías todos todavía. Y pues a darle. México Extremo. Extremo. Ya me repuse, Espérate. ya ando con toda la actitud del mundo y me estoy divirtiendo padrísimo. Jessy. Vane. Bueno, pues aquí seguimos como todos lo dijeron, estamos a no sé cuántos metros de profundidad, todavía nos faltan unos tantos por recorrer. La cueva todavía se ve bastante profunda. Lo único que nos preocupa es que no vaya a haber algún derrumbe porque entonces... Pero bueno, no se olviden de seguir el canal de Yossi y desde luego a México Extremo para que puedan vivir como nosotros estas aventuras increíbles. Hola, Olda, ¿cómo vamos? ¿Cómo va el equipo? Va muy bien, con muchas ganas de seguir. Un excelente equipo, no ha habido ningún accidente, ningún inconveniente.
va con muchas ganas y pues vamos a seguir. ¿Qué creen? Ya estamos a punto de entrar a una parte donde vamos a entrar agachados. Esto ya se está poniendo más interesante. Por ahí a alguien se le rompió el zapato. Entonces, pues tenemos que tener mucha precaución. Les juro que no se ve nada y esto está increíble. Las piedras están súper picudas. No, esta es una experiencia que tienen que vivir. México extremo, véanlo, ya saben. Sí. Comenzamos. Vamos agachados. Ningún chupamacabras. Aquí llegamos al final de la cueva, ya no hay paso para allá, pero ahora tenemos que regresar por el mismo lugar y pues está cañón porque vamos a tener que escalar, porque de bajada estaba fácil, pero para subir, uff, entonces pues hay que seguir adelante. ¿Qué creen que no era el final? Encontramos un hoyito y venimos así súper agachaditos y todo y ya estamos aquí en otra parte de la cueva. Están ahorita viendo los murciélagos que están volando Para allá no. y estamos viendo que hay mucha popó de murciélago y todo. Los quieren espantar para ver si vuelan, pero no. Mira, sí se ven los ojillos. No, esos no son. Mira, ¿no es ese que está más a la derecha? ¿No es uno? A la derecha aquí. Ah, aquí pasó uno. ¿Todos suben? Ah, pasó uno por aquí atrás. Acabamos de encontrar un nido de murciélagos. La que Miren. los ¡Uy, se enfoque ven máximo! hermosos! Ahí está. Véanlos, Ahí véanlos, está, véanlos, véanlos. ¿Sí se ve? ¿Sí se ve? Sí, sí se ven. ¡Uy, cositas! No mames, cagado hay 15. No, hay como 50. ¿Quién nos cuenta? Piedra. No, no, no. No mames, no. No. ¿Cómo se pega, ¡Ay, verdad? hermoso! It's alright. It's a wild ride, taking me high, put me on fire. When I'm with you, when I'm with you, when I'm with you, take me higher. Bring me mountains high, bring the deepest night. I can take them, God, I can't take them. Over mighty plains, through the heavy rains, I can take it, I will make it. Y ya vamos a acostarnos, ya estamos en la casa de campaña. Esta vez nos tocó compartir casita con Diana y con Rafa, que ya están acostados. Y obviamente aquí con Max. ¿Dónde estás? Ah, aquí está. Aquí. Y bueno, entonces ya acomodamos todo, ya vamos a dormir. Ya mañana seguimos con ustedes. You're my journey now, my love, a journey. At night we light the sky. Buenos días, dioses ocultos. Hola. ¿Cómo dormimos? Ya se puso Un poquito frío, pero todo bien. Perfecto. ¿Y ustedes cómo durmieron? Bien, igual con un poco de frío, pero ya. ¿Sí durmieron? Sí, sí. ¿Sí? Don Roque, ¿qué tal pasó la noche? Bien, bien. Bien, bien. Aquí nosotros caímos desmayados, ¿verdad? ¿Y ustedes qué tal pasaron la noche? con actitud. Yo morí. ¿De frío? No, me caí bien rendida, morí. Ah, ya. Hoy revivió, pero ayer se murió. Ya saben, ¿Y ustedes? es una de las Nos habilidades. tocó la Nuestros suite. compañeros. Muy chida. Sí. No los dejamos dormir, dicen que roncamos. Era como que su sinfonía ahí. Hacen buenos graves. Ah, bueno. Tenemos aquí el buffet. Oye, ¿le echaste cereal? I can still feel your lips on my lips when my eyes are shut tight. I can still see your eyes holding in thoughts that you don't wanna slip out. And you make me feel just a little like I was
pues hoy empezamos el segundo día. Vamos a iniciar con un rappel aproximadamente de 25-30 metros. Es el que podemos ver al fondo. Seguidos vamos a hacer dos pequeñas cuevas. Una lo que es la cueva de la ventana y otra la cueva del embudo, donde pasaremos sin ninguna lámpara. Venga, entonces vamos a pasar, vamos a caminar hacia arriba para hacer el rappel. Yo los voy a esperar allá abajo, ¿vale? Entonces vamos a ir en esta posición. Esta mano nunca la vamos a soltar en la cuerda y la vamos a llevar atrás de la pompa, ¿sale? Aquí nos vamos a ir frenando. Ok, apretando. ¿Vale? Nunca meter la mano aquí, que imagínense, nos aprieta, nos vuela el dedo y vaya. Nunca ¿sale? vamos a hacer esto. Esto no O va sea, a dar. ¿dónde? ¿Esa mano en dónde? Que frenar aquí Acá y arriba. eso, no. Ah, no, entonces esa mano ¿dónde? Aquí, nos vamos así. Vamos a bajar y así. Va Don Roque, el primer valiente. Recuerda, ahorita que póngala en la sur. ¿Cuál? Sur. La lona. O sea, la cuerda tiene que ir encima de la lona. Ahí No, no es está, mejor ahí. llevarse por Deje esos caer, esos. deje caer la cadera. Pero no Como se van a si se soltara, accionar. eso. Más abajo, eso, confíe. Y allá, eso. Sí, es que por eso para protegerla. Que si te vas, ni metérsela. Adiós. No te pongas tensa de esta mano, porque pues no pasa nada, pero disfrútalo. Ok. ¿Va? Fuerza, tienes Vamos, que- yo sí que ya vamos a bajar, te los juro que está bien cañón esto. Tengo mucho miedo, ya no aguanto las manos y bueno, todo sea por ustedes. Vamos a bajar. When I drift away, when I fall into Ya vamos bajando. El miedo se siente arriba ya una vez. Empezando bajando los, que será unos 2-3 metros ya. Agarras confianza. Sí está aquí medio peligroso cuando se ve hacia abajo, pero estamos muy contentos porque esta aventura no se vive todos los días. Entonces vamos a seguirlo. windows. In the morning I can't be sure at all that you'd be home. It better be right, it better be good, it better be. You better be fine, I'm begging please. Wait a while, wait a while. Don't wait too long. Hey, it's okay, but I miss you much, miss you much. Don't wait too long. Hey, God will know. ¿Qué tal, amor? Con toda la actitud. ¿La actitud? Toda la actitud. ¿La actitud? Aquí para ¿Qué tal el nervio? acá sí, así. Se está haciendo, pero tiene miedo. Eso, así sí lastima esta. Ah, se tienen que hacer de... Adiós. Estoy muy nerviosa. Vamos, Jessy. Te estás grabando, Jessy, ¿eh? Date, date. Siento bien rosadas las manos. ¡A la madre! ¿Y aquí cómo le bajo? Baja, baja. ¡No! Sigue, sigue. Ya no hay macho atrás. Mano en la pompa. ¡Ay! ¡Ay! Pompa, pompa. Eso ve. Ya iba. ¿Puedes? Voy por ti. Y aquí me voy a pegar.
¿Sí está de cabeza? ¡Ay, qué sangres! Muy perro él, ¿no? No muerde. Hola, ya vamos a entrar a la segunda cueva, es la cueva de la ventana. Ahorita vamos a ver por qué. Y miren qué bonita se ve. I will find a place for us. I will show you where to go. I won't try to change your mind, 'cause I'm always on your side. Time moves faster when you're by my side. It's so easy to get by. I'm leaving all my troubles behind. I will get to you, 'cause you make it easy. You make it all so easy now. I will find a place. Ya salimos de la cueva y miren nada más qué hermosa vista. ¿Cómo ven? El cráter. Wow. Que por cierto, esto que acabamos de subir es un cráter, es un ducto de lava. Wow. Wow. Esto está muy impresionante. Sí. Órale, otra vez. Hola. ¡Qué emoción! Llevamos a la tercera cueva, que es el embudito, y es aquí abajito. Miren nada más, está súper estrecho y vamos a pasar por ahí. Stone cold. Now I know what you are. Broke my soul when you sat in his car. No te pases. Órale, está chingón, ¿eh? ¿Puedes alumbrar? Pareciera que ya aquí ya... Zampi, ¿puedes alumbrarse ya? Para que veamos. No manches. Ahí es pista para correr. No, aquí se aplica la de la resbaladilla, ¿eh? No mames, está perra, güey, aquí, güey. Aquí sí no me da. Mira. Mira aquí. ¿Se ve? Sí, Acá. se ve genial. Acá, no mames. Wow. El pie izquierdo acá. Por ahí vamos a pasar. ¿Te alumbro? Miren nada más por dónde vamos a pasar. Vean, está súper chiquito. Empieza a pasar, Eric. Aquí es olor a tierra, así fresca. A la madre. Una foto así que la tome Samperio así en filita sentado. No, ya va. A la, no manches. No mames. A ver, una foto ahí, todos. Agáchense. Y yo Seekers, aquí no pueden ver ustedes nada, pero nosotros tampoco. Aquí solo lleva lámpara el guía de hasta adelante. Vamos acostados, realmente acostados, ¿no saben? Aquí ya los que tienen claustrofobia están superando sus miedos. Esto está increíble, tienen que vivir esta experiencia, de verdad, miren. Estoy acostada. Vamos. La lámpara, tenga. ¿Ya viste aquí? Mira, aquí. ¿Ya viste aquí? Sí, pero esto se hace cuenta que son de lo mismo. Ya vienen saliendo. Vamos, Diana. Sí. Salimos por aquí, ¿Cómo te sientes? de la cuevita. ¿Superaste tus miedos? No, miedo, pero... ¿Te alumbro, Frita? Ahí veo. Vamos. Ya. Listo, esto es como terapéutico, volví a nacer. Sí. Neta que sí. Esto fue una gran experiencia. Miren nada más aquí atrás la neblina. Todo aquí hermoso. Aparte de que nos llama la experiencia de que hacemos muchísimos amigos, ¿verdad? Así es que no se olviden de vivirlo también ustedes. México extremo. México extremo. Los dioses ocultos. Mírala, ya sí. Por aquí veníamos caminando ayer en la noche, ¿eh? Lo que ustedes no vieron, ahorita sí lo pueden ver. Todo esto fue lo que escalamos anoche. Pero anoche estaba lloviendo y todo, ¿no? Ayer sí estaba pesado, ¿verdad?
No, ayer sí era otra cosa, otro nivel. Ahorita fácil, ya en descenso, de bajada. Ya frío, lluvia, oscuridad, claustrofobia y todo. El miedo a las alturas, la oscuridad, los murciélagos. No, aquí ya superamos todo. Ya llegamos por fin a la camioneta. Ya, después de no sé cuántos kilómetros que caminamos. Y venimos cansados, pero muy emocionados porque estuvo genial toda la experiencia. ¿Me caí? ¿Dónde? Yo también me tropecé una vez y me resbalé. Hemos culminado esta gran aventura. Muchísimas gracias por habernos acompañado hasta Volcancillo. No olviden tampoco suscribirse a mi canal, darle manita arriba y también seguir la página de México Extremo. Yo sí como que le va a grabar a Samperio, A ver, porque ¿qué pasó? No salió. Hola, Sam. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo ahorita? Que quiere salir más. Hola. ¿Quieres salir más en este video? ¿Quieres salir más? Me reclamó que casi no salió. Ahorita vas a ser tú el guía, el número 1 ahorita. Sí, ahora va a ser el guía número 1. Pone la cámara. Dímelo a mí. A mí ya más no me puede pasar, Espero divertirme mucho porque lo quiero seguir haciendo. ¿Tú crees? ¿Tú crees? Los ratos en la cueva, por favor hay que tenerlo. El cuidado. No, quita eso. Quítalo. No mames. No, me está haciendo las caras ahí. Ya estamos en no, Tlacuache. Otra vez, espérate. ¿Qué onda, Olda? ¿Qué nos puedes decir? Espérame. Ahora sí pensar porque ahora sí no lo hizo Dios, ¿eh? Jessy, ¿cómo te sientes? A toda madre. Bueno, pues vamos a esperar ahorita que se pase la lluvia para poder ingresar a lo que es la cueva. Los reflectores. Los dientecillos, A ver. ¿Qué más puedo decir? No, ya con el reflector sí hicimos de nuevo. Sí, porque si no, no se ve. Sí, no se ve, vas. Órale. ¿Vale? Pose y toda ¿Digo lo cosa. mismo? Sí, dale. Bueno, pues ahorita vamos a esperar a que se pase la lluvia para poder ingresar a la cueva. ¿Bien? Y eso es todo. Permítame un momento. No había escuchado palabras tan lindas. Profundo. Debería ser escritor. Bueno, pues yo me hago a un lado, me voy algo con ustedes porque siempre el negrito se lo echan primero. Entonces así, en medio no pasa nada. Y entonces, ¿quién es el protagonista aquí de la película? Don Roque. Don Roque. Don Roque. Los reflectores. Los reflectores. No es nada, pero le dicen el carey. Al que lo bendicen con hijos. No en balde son 100. San Piero. Pues, ¿qué más puedo decir? Un excelente grupo. Eso ya lo había dicho en la siguiente. ¿Ya ves? Perfecto. No, ¿Y ya se Olda? le acabó la luz. No, Olda, espera, Olda. No estoy mal de la garganta. Cagado. ¿De dónde cortó? A ver, ¿qué vamos a preguntar? Porque yo sí digo cada mamada. Es que yo sí. La verdad no quiero salir en cuadro. A ver. ¿Pero qué vas a preguntar? Dime, extremo también. Y nada más, México Extremo y me quedo como tú ahí. 5 segundos en el video. Ya, córtale. Empiezas a hacer. Hola, Olda, ¿cómo vamos? ¿Cómo va el equipo? Va muy bien, con muchas ganas de seguir. Nos faltan unos metros. Olvídalo. Pudiste haber dicho lo que
deseas. ¿Qué opinas, Olda, de este equipo? Es muy... Un excelente equipo. Aguanta, aquí dice algo, a ver. ¿Qué dice aquí? A ver. Camiones. Camiones. Camina. Camión. ¿Cómo va a ser camiones? ¿Cómo se pega, Ay, verdad? hermosos. Se da calor, ¿no? Así vamos a estar en la casa de campaña, ¿no? Hola, Olda. Hola, yo sé. El Olda y sus múltiples diálogos. El Olda y sus bloopers. Vamos a morir. Tomen ahí. Todo está aquí. Bueno, fuera ya está. Unas palabras, señor. ¿Quién es ese hombre tan guapo? Expresivo. ¡Venga, Rafa! Espérame. Pero, ¿viste los reflejos? Pero viste. Me mato madre. Casi se le abraza. ¿Cómo es un hombre? Una mujer. Bueno. Jessie. Ay, la pendeja por delante. Estoy aquí con mis guías favoritos, Oldair y Eric, de México Extremo. Y Yo me quiero hacer así de... Yo ya más como que... México Extremo ya... Ya pasó el momento, ¿no? lo vuelvo a decir. Vos apenas iba a ser así. Está súper estrecho y vamos a pasar por ahí. ¡Vamos! Es que me desenfocó. Bueno. Así terminó después de las cuevas, Sí, con ligas. aguantaron más las ligas que los zapatos. Sí, no manches. Che, ligas que traje bien efectivas, ¿verdad? Hola, hola amigos Josie Girls. Esta ocasión vamos a caracterizarnos de este tenebroso personaje